Numbers bung 28. Niteng thillatte. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante thu pia inla, a kiang uah, Kei a dia gimlim mei a thillat a ka kiang a thillat pen a hun geihin na lan ding uh ahi, a chi hi. A kiang uah, Hiai mei a thillat Toupa kianga na lat ding uh ahi: belamnou pa kum khat a upa gensiatbei nitengin nih halmang thillat a lat gige ding ahi. Belamnou khat zingsangin na lan ding ua, nitaklamin khat na lan ding uh. Tangbuang thillat dingin tangbuang nelte ephah mun 10 a khen mun khat, sathau suk hin mun li a khen mun khat a hel toh Toupa a dia mei a thillat gimlim dia Sinai tanga sehsa halmang thillat lat gige ding ahi. Belamnou khat latna a dawn thillat hin mun li a khen mun khat ahi ding ahi. Toupa a dia uain dawn thillat mun siangthou ah na sungkhe ding ahi. Belamnou khat nitaklamin na lan dia, zingsanglam a tangbuang thillat dingin leh dawn thillat bangin Toupa a dia gimlim dingin mei a thillat na lan ding ahi. Sabbath thillat. Sabbath niin belamnou pa kum khat a upa gensiatbei nih leh tangbuang thillat adingin tangbuang nelte ephah mun 10 a khen mun nih sathau a helkhawm leh dawn thillat toh na lat ding ahi. Hiai Sabbath niteng a halmang thillat lat gige leh dawn thillat simlouh a halmang thillat lat ding ahi. Na kha thak teng un Toupa a dia halmang thil na lat ding uh ahi. Ganhon apan bawngtal nih, belampa khat leh belamnou pa kum khat a upa gensiatbei sagih, bawngtal chih ah tangbuang thillat dingin tangbuang nel sathau a helkhawm ephah mun 10 a khen mun thum, belam khat a tangbuang thillat a tangbuang nelte sathau a helkhawm mun 10 a khen mun nih, belamnou chih ah tangbuang thillat a tangbuang nelte sathau a helkhawm mun 10 a khen mun khat. Hiai halmang thillat gimlim Toupa a dia mei a thillat ahi. A dawn thillat uh bawngtal khat ah uain hin khat, hin kim khat ahi dia, belampa khat ah hin mun thum a khen mun khat, belamnou khat ah hin mun li a khen mun khat ahi khat. Hiai kum tawn a kha teng a halmang thillat ahi. Toupa kianga khelhthoihna dia kelpa khat na lat ding uh ahi. Halmang thillat lat gige leh huai dawn thillat simlouhin, silngou sohlouh tanghou kut a thillatte a kha khatna a ni 14 ni Toupa paikan ahi. Huai kha a ni 15 ni ankuang lui ni ahi dia, ni sagih sung tanghou silngou sohlouh nek ding ahi. Ni khat niin khawmpi siangthou a om dia, na himhim na sem ding uh ahi kei. Mei a thillat bel Toupa kianga na lat ding uh ahi. Ganhon apan bawngtal nih, belampa khat leh belamnou pa kum khat a upa sagih na ngaihtuah ua gensiatbei ahi ding ahi. Tangbuang nelte a sathau hoih helkhawm a tangbuang thillat uh toh bawngtal khat ah mun 10 a khen mun thum, belampa khat ah mun 10 a khen mun nih, belamnou sagih bel belamnou khat a mun 10 a khen mun khat ahi ding ahi. Nou a dia kilemna bawlna ding, khelhthoihna dingin kelpa khat. Hiaite zingsanga halmang thillat, dawn thillat simlouh a lat gige ding ahi. Hichibangin Toupa a dia gimlim mei a thillat nek ding nitengin ni sagih sung na lan ding uh ahi. Halmang thillat lat gige leh dawn thillat simlouhin a ni sagih niin khawmpi siangthou na nei ding ua, na himhim na sem ding uh ahi kei. Pawltak kut a thillatte. Na nipikal ankuang luina, na buh thak tung ankuang luina, Toupa a dia thil thak tangbuang thillat na lat ni un leng khawmpi siangthou na nei ding ua, na himhim na sem ding uh ahi kei. Toupa a dia gimlim halmang thillat bel na lat ding uh ahi. Ganhon apan bawngtal nih, belampa khat, belamnou pa kum khat a upa sagih, tangbuang thillat uh tangbuang nelte sathau a helkhawm bawngtal khat ah mun 10 a khen mun thum, belampa khat ah mun 10 a khen mun nih, belamnou sagih, belamnou khat chiat ah mun sawm a khen mun khat, nou adia kilemna bawl ding kelpa khat toh, haltum thillat gige leh huai a tangbuang thillat, huaite dawn thillat toh na lat ding uh ahi, na ngaihtuah ua gensiat bei ahi ding ahi.